Mazé mazé nizor monottú fusár goittó mone hoó, zaré monor bútottu fosón gorí, híba yó ki añáre monor bútottu fosón goré? Zaré nizottú baré bicí keyar gorí, híba yó to añár hóbor uddá noraké. Sára din ar rait zaré loi drim gorí, híbaye arek zonoré loi gór bañdar drim gorát mazé dua dit asé. Ze kól dibou bóli hoi entezarot mazé boói táki, híbaye arek zonor loi kól gorát mazé bizi táke. Ze manúicgór muhábbotgán faibólla bóli nizor zibonor dami cómoigán borbad gorí di félair, híbar hañsé añár kól uddá risib goríbar thaim nái. Ze manúicgór SMS riplai faibar entezarot mazé mon hóraf gorí boói táki, híbaye añár SMS dekí añcé. Ar mone mone hoó, ziañtaré fol banaité hotókkon lage deikkó né. Hétolla nizor laifot mazé honíkkaré añdár dhoilla muhábbot nogorón sa. Kiyólla hoilé, híba zodi honó ekdin nizor laifottú giyói de óile, nizor laifán uddá andár ói zagói. Ze zagat mazé muhábbotor manúicgóre hañsé faibólla bóli monor bodolat mazé thiañr zorurot ó, hé zaga híanot mazé sóiyi muhábbotor manúic bicí omil ó. Ar e duniya yíanot mazé eén hodún manúic asé, zarár monor hoctho Alla baade honíkkattú buzíbar taakot nái. Kiyólla hoilé, hítara hítarar monor duk hoctho íin honíkkaré cíyar nogoré. Ar héndilla manúic híinor balúcot mazé noóni, cúdu tula táke de noó. Hoctho wala házar házar sugór fanír fúça yó táke.